Жахандық климаттың жылыну мәселесі өзекті болып тұрған кезде Қазақстан жасыл энергияға мән беріп отыр. Осы саланы халықаралық қауымдастықпен бірге дамыту үшін экспоны қабылдады. Халықаралық маңызды шараның біздің елде өтуі әлемдік қауымдастықтың Қазақстанға деген сенімі. Бұл шара әрбір Қазақстан азаматы үшін үлкен қуаныш. Астана Экспо 2017 көрмесінің ашылу салтанатын Қытай астанасы Бейжіңнен тамашалаған қазақстандық студенттер осылай дейді. Астана Экспо көрмесін ашылу салтанатын тікелей эфирден тамашаладық. Шынында айтсам, мен кеудемді мақтаныш кернеп тұр. Қытайлық достарыма да өте қатты ұнады. Бұл көрме бүкіл мемлекеттің мақтанышына айналды.